Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padang Gaduik Bukik Ambacang, kudo bapacu maso itu, mangko talambek kami datang, jalan lah balubang-lubang bakeh lalu. Dari Gaduik ka Bukik Lurah, urangnyo rancak basamo-samo. Tataplah kito taat kapado Allah, buliah nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli, innallaha ghafurur rahim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Huda Bukik Lurah, nan kito muliakan, Bapak tokoh masyarakat, wali nagari, wali jorong, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Bara ka rancaknyo niniak mamak. Kemudian nan kito muliakan, alim ulama kito, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Kito doakan ulama-ulama kito sehat walafiat. Anak-anak mudo kito yang sekolah di pesantren, itulah pengganti ulama. Semoga ananda rajin menuntut ilmu dan hindarkan diri dari maksiat. Maka banyak orang bermaksiat, ilmunya hilang kembali. Jauhkanlah diri dari maksiat dan mungkarat. Karena yang muda pengganti yang tua. Latiak-latiak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, lah mati inyiak taruih ka mamak, sudah tu pindah ka kamanakan. Jadi generasi muda, bagaimana warna adat istiadat di nagari kito Gaduik Tilatang Kamang ko, bagaimana majunya Islam, bagaimana kita mensinergikan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, jawabannya untuk remaja 20 atau 30 tahun masa nan akan datang. Ya. Nan kito muliakan Bapak Ariadi, beliau Ketua DPW Partai Persatuan Pembangunan Sumatera Barat. Insya Allah tahun kini maju. Nan kito hormati kamanakan ambo, Datuak Rajo Sakoto. Jadi Sakotonyo suku di Tilatang ko inyo rajonyo. Ya kan? Tapi dipanggia dek urang, itulah di nagari awak, Datuak ko dipanggia inyiak. Kalau di Padang harimau inyiak ko apa? Tapi di awak siko tu gelar kemuliaan. Kito hormati adiak ambo Nofrizon, baliau ko urang Baso, Kecamatan Baso, Nagari Padang Tarok, namo dusunnyo Ujuang Guguak. Kaum muslimin, baliau juo kini ikut mencaleg dengan Partai Persatuan Pembangunan juo. Jadi wirid kito ko, ibu-ibu dan bapak-bapak, mambayia honor ambo ndak urang masajik ko, iko ndak. Inyo. Jadi paralu jo inyo kito hormati. Ni bapak-bapak ini. Iya kan? Nah, tu. Tadi dek pemuda se nan dapek namo. Ambo lah ibo lah mancaliak lah tamanuah. Ni ibu-ibu dan bapak. Jadi pangurus musajik ko ndak paralu masiang honor lai. Baliau ko nan, karano inyo nan mambawa ambo kamari. Tangan mancancang, bahu mamikua. Ini. Mudah-mudahan baliau sehat, dipiliah urang bisuak. Nah, buliah ambo bapantun ciek? Kalau Pak Ariadi ko urang Tanjuang Alam. Ya kan, Tanjuang Alam Ampek Angkek. Ha, ya kan? Jadi awak badunsanak sasadonyo konyok. Ka sarono ano. Ya kan? Tu baso awak bana mah. Hah? Alah apak ibu ka Danau Singkarak? Alah. Lai dapek pantun no. Taganang aia Danau Singkarak, aliran Batang Ombilin, kok lai ado nan di awak, jan dipiliah urang lain. Ha, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Nah, ndak kampanye itu, yo. Kalau kampanye itu kan, itu, ya kan, ndak kampanye itu. Nah. Pak, bapantun ambo ciek buliah? Jan baitu jo, Pak, ambo caliak Pak baitu sajo. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang. Kanailah anak lumbo-lumbo, minum aia, basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan sarok no. Makanlah, sabab lah dikatangahan dek di sipangka. Ambo sudah mangaji sabiko. Kok lai balabiah juo? Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, jadi Ibu Khadijah nan pamurah tu maningga. Istri yang luar biasa kepada suaminya. Jadi Nabi rusuah bana Ibu Khadijah tu maningga. Ya kan? Ndak lamo sudah tu, maningga lo paman baliau. Kalau Ibu Khadijah tadi tulang pinggang, cash flow, puro atau banyak pitih, Abu Thalib tu tulang pungguang. Ya kan? Yang membacking Nabi karena orang Quraisy segan dengan beliau. Jan digaduah Muhammad, lai sagan awak jo Abu Thalib. Jan digaduah Muhammad, lai sagan awak jo Abu Thalib. Jadi tampek sagan di urang Quraisy. Baliau tu lo nan maningga, sudah Ibu Khadijah maningga. Bapak Ibu kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, yang saya muliakan. Jadi, Nabi ketika itu sangat sedih. Ke mana beliau? Iko le, Pak. Jadi, awak kalau sadang sadiah-sadiah tu, Pak, jan tamanuang-manuang. Kama? Pai ka masjid. Kenapa? Al-mu'min fil masajid kassamaki fil ma'i. Urang mukmin tu kalau masuaknyo ka musajik, samo jo ikan masuak ka dalam aia. Ado ikan nan bosan dalam aia? Indak, Pak. Mangko ndak bosan? Karano sinan nah tampeknyo bak jangguik pulang ka dagu. Jadi, kok urang mukmin kalau gelisah, jan ka karaoke. Jan organ tunggal, jan basaluang. Saluang tu tambah rusuah dinyo. Sabab lagu saluang ko ambo simak, Pak. Aku indak ambo pandai tu mah, basaluang tu. Ndak ado nan mansyukuri nikmat Allah. Otonyo duo, rumah rancak. Pi pantunnyo rumpuik saruik, yo. Rumpuik saruik panjang lah baa, lah panek pandan maladuangkan. Oh, bansaik iduik kayo lah baa, marasai ambo manangguangan. Apo do oto lah duo. Rumah rancak. Nan kaduo, urang badendang saluang ko ndak ado nan anaknyo nyo kana. Nan basurek siko ko anak awak. Peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Urang saluang danga, Pak, anak urang ka anak urang. Anak urang di Bukittinggi, anak urang di Pasa Basok, nan anak inyo ndak ado nyo kaji ciek. Anak urang panjang. Ya kan? Jadi Nabi datang ke masjid, beliau bermunajat, membesarkan Allah dan minta bantu kepada Allah. Ya Allah. Nan kontan-kontan nan manolong ambo lah maningga, ya Allah. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandai ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Itu pantun urang baden. Kalau Nabi ndak begitu, beliau punya sandaran vertikal yang kokoh, yaitunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Gayuang basambuik, kato bajawab. Ndak lamo sudah Nabi mandoa tu, tibo Jibril. "Muhammad, kita berangkat." "Kemana, Jibril?" "Dari sini ke Masjidil Aqsa. Engkau akan dipertemukan oleh Allah dengan nabi-nabi yang akan diturunkan dari langit. Engkau akan salat berjamaah di Masjid Aqsa itu." "Sudah tu kama awak lai, Jibril?" "Kita akan take off." "Kemana?" "Ke Sidratil Muntaha." Iya kan? Jadi latar balakangnyo, nan partamo, Nabi tu dek sadang rusuah, dibujuak dek Allah melihat alam semesta yang luar biasa, belum pernah dilihat Nabi Adam sampai ke Nabi Isa. Maka peristiwa Isra Mi'raj itu disebut peristiwa yang fenomenal dan peristiwa yang kontroversial. Fenomenal tu baa? Alun pernah tajadi sabalun no. Indak ka tajadi lai sasudah no. Alun pernah tajadi sabalunnyo, indak ka tajadi lai sasudahnyo. Atau fenomenal, hanya untuk Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kontroversial bagaimana? Bamacam-macam lo pandapek urang Islam ko, Pak. Dikatoan dek urang Minang, kapalo samo babulu, pandapek balain-lain. Ado nan masuak Partai Nasdem, ado nan masuak Partai PKS, ado nan P3, ado kini Partai PSI, lah nyo tingga se Mbak Mega. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Jadi, apa yang disebut kontroversial? Urang Syiah mangatoan, Pak, Isra Mi'raj tu angok Nabi se nan pai. Tubuah no indak. Salamo ko bia digaduik, bia diukiak bacang, ya kan? Bia diukik lurah. Kalau angok lah pai, tubuah nan tingga tu a namo no? Mayik. Kalau lah jadi mayik, baa lai? Yo, bamandian lah kan? Lah tibo bako no, anak pisang no, nan patuik-patuik, mandian lai. Basagiroan, mangapani, mansalatkan, mangubuakan. Ah, itu kalau angok pai tubuah tingga. Sedangkan Nabi kembali sebelum subuh masuk. Kalau angok pai tubuah tingga, baa? Kalau dahulu bana kutiko ambo kaciak, Pak, itu ndak ado mik ko di musajik lah doh. Jo tabuah baimbauan. Kalau ado urang mati, bagua tabuah. Pi gua tabuah tu ndak samo jo gua tabuah hari rayo. Kalau tabuah hari rayo kan bagaritikan. Tat, takaratat, tat, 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 tat. Ah, kalau itu ndak. Tigo-tigo bunyinyo. Tuang. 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 Ah, tu dianiang sabanta. Alah agak 3 minik. Tuang. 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 Tu baranti lo. 3 minik lo. Tuang. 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 Ah, tu lah tahu sajo urang di kampuang mah, Pak. Sia lo jangkang tu aja. Itu bahaso lamonyo itu. Mati tu jangkang. Ah, urang baco innalillah. Ah, kalau urang lah jangkang tu, Pak, tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo bitu. Itu kalau awak lai urang Islam mah. Kalau urang Konghucu, Pak, dibaka mayiknyo tu. Alah ka sansaronyo nyo. Sudah matinyo su'ul khatimah tu dipanggang sakali. Ya kan? Jadi baruntuang kito baagamo Islam. Atau mangko kito cari kutiko iduik ko kasiah sayang Allah, Pak. Kok indak Allah tu kasiah sayang ka awak, tapi baa nak labiah kasiah. Baa nak labiah sayang, itu nan ka kito cari. Bab itu, kalau awak lah mati sarupo tadi, Pak, sasayang-sayang bini ka awak, Apak picayo atau indak, ya? Lai amuah no mambuek dangau-dangau kaciak dakek kubua tu, tu Yuni no Apak agak sapakan sudah mati tu, lai amuah? Ndak amuah. Nak manangih, Mak? Ndeh, dak. Alun salasai awak baminantu lai, dak. Udah lah mati se. Ha. Pi lai amuah namo nian dakek kubua tu? Ndak. Kalau mudo no baru, Pak, sampai idah no, no balaki jo pacar lamo no. No dibawo no ka rumah, Pak, no Pak buek tu. Pak mangko se dari kubua caliak. Jadi, carilah kasih sayang Allah. Ibu-ibu baitu pulo. Kasih sayang Allah ndak samo jo kasih sayang laki ibu doh, Bu. Picayo atau ndak? Aku ado curito ciek. Jan lalok ndak? Ado urang sakolah di SMEP, sudah tu nyo sambuang SMEA. Kalau kini kan SMK tu namonyo lai. Iya kan? Sudah tu nyo kuliah di Fakultas Ekonomi. Dek utaknyo hebat, Pak, nilainyo cum laude. Nyo carinyo di urang bank untuak karajo, Pak. Ndak inyo malamar. Tapi jauah, di Bank Indonesia di Makassar. Tapi dek nyo hebat tu, Pak, sabanta lah naiak-naiak tu pangkek. 6 tahun kemudian, ado lo urang padusi sekolah sinan. Sia, di ma sekolah? Ambo di SMEP dulu dah, SMEA, kuliah di Unand. Tahun bara? BP tahun bara? Ah, barati adiak kelas dek ambo. Ha, nan laki-laki ko kan ganteng, nan padusi, ha, dapek cinta lokasi. Lah manikah urang. Lah sakian tahun karajo, ndak buliah karajo baduo di bank doh. Harus baranti ciek. Iya kan? Ah, istrinyo ko lah nan baranti. Tapi dek suaminyo ko lah senior, iya kan? Kami pulang kampuang sajo lah, Pak. Kok kaduo-duonyo kami kanai urang tulak, baa. Ndak ado kecek kapalo. Iya kan? Ah, dapeknyo urang tulak baduo-duo. Kalau tahun 80-an, Pak, 3 miliar tu banyak pitih tu, Pak. Hanyo bausaho se di rumah. Anak ndak ado. Ruponyo ndak baranak ko ndak lo sero doh, ibu nan tak baranak jan tasingguang lo. Ndak ado urang itu katiok pagi, "Pak, kasih uang, Pak." Ndak ado. Iya kan? Ha. Sunyi sajo iduik tu, tamangguak-angguak tu sarupo si Kiki jo urang beo tu. Ndak ado urang minta pitih ka awak. Ha, iya kan? Dapeklah sakik bininyo ko payudara sampai stadium mampek parah. Iya kan? Tapi nyo rajin marawat bininyo walaupun susu tu bananah. Ah, kecek bininyo, "Dak, ambo dek lah bakemo-kemo ko ndak tangguang sakiknyo doh. Ko mati den mahan den nyo, Dak. Walaupun awak ndak baranak, Dak, jan capek lah Uda babini, Dak," cek. Baa mangko baitu kecek bininyo, lai tahu ibu sababnyo? Urang jantan ko kalau mudo baru, Pak, itu kalau buliah lah mati bininyo ko tujuah, iya kan? Ko salapan mah bininyo. Kan sababnyo ndak punyo idah. Ah, katonyo, "Diak, ndak itu nan takana di Uda. Sakik kito ubek, luko kito taweh, damam kito tawa, Diak. Kito mandoa ka Allah." Kironyo lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, iyo maningga jo bininyo tu. Iya kan? Sajak bininyo maningga tu, Pak, lah satinggi ko rumpuik di kubua, nyo siramnyo tiok pagi. Iya kan? Nyo siramnyo tinggi ko tu, Pak. Ah, kecek tetangga, "Yo sayang na Uda ko jo bininyo, nyo siram taruih kubua," cek. Iya kan? Alah sampai sajangka rumpuik tu, nyo siramnyo. Urang mangecekan nyo setia ka bininyo. Kiro urang ndak tahu doh nyo bajanji jo bininyo. "Kalau iyo adinda dahulu dari Uda, bilo Uda buliah mangganti. Kalau lah duo jangka rumpuik tu dikumbuah, Da," cek. "Ah, gantilah lai." Tu ko nyo siram taruih. Supayo capek rumpuik ko, ha, aco itu sayang laki ka awak. Lai tadanga dek ibu tu. Jadi carilah kasih sayang Allah. Sayang laki tu salah elok salah. Sabab nan ka manantuan nasib awak, Allah. Laki mati bisa diganti. Kalau Allah ndak ado, ka sia awak ka mangadu? Tu mangko Allah tu kekal. Baa caronyo mandakek-i Allah tu, Pak Ustaz? Ingek Isra Mi'raj Nabi ko nan paliang pokok agak. Ibadah salat itu nan banyak disio-sioan urang kini, Pak. Ya kan? Pak, awak basidakah, bazakat, manyantuni anak yatim, mambuek rumah tahfiz. Tu kan amalan-amalan rancak tu. Tapi kalau awak ndak salat, amalan tu dikunci dek Allah di barangkasnyo. Apa pambukak kunci barangkas tu agar sadonyo ibadah awak tu diterimo? Orang itu mendirikan salat. Malah kuncinyo, salat itu bukan sekedar membuka berangkas sedekah, infak tadi, tapi membuka pintu surga. As-salatu miftahul jannah. Jadi, samo-samo kito bisiaklah ka anak-anak awak, Pak, nan lalai salat. Jan apak bosan maingekan. Ano di Jakarta, ano di Makassar, Ustaz, WA. WA. Ya kan? Alah salat, Nak, alah salat, Nak. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, orang yang meninggalkan salat subuh, dosonyo samo jo maruntuah Ka'bah. Urang nan maninggakan salat zuhur, dosonyo samo jo mambunuah 1000 kaum muslimin. Orang nan meninggalkan salat asar, bapak-bapak, tidak berkah pencahariannya di muka bumi ini, walaupun pencaharian itu berlimpah ruah. Urang nan maninggakan salat magrib, dosonyo samo jo bazina jo induaknyo. Kalau inyo urang padusi, maninggaan salat magrib, dek pai baralek, samo jo bazina jo ayahnyo. Urang nan maninggakan salat Isya, dosonyo Allah ndak rela nyo iduik di ateh bumi. Nyo usie dek Allah? Ndak, Pak. Tapi di bumi ma se nyo iduik, a sajo sumber ekonominyo, ndak mambawo rahmat. Ya kan? Ah, mako sampai manyampailah awak ka anak-anak awak. Kalau ibu-ibu lalai suami salat, sampai ka inyo. Ndak baa doh, Bu, kana mangana awak. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambawo ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kok suami nan lalai, ibu manganaan. Kok istri nan lalai, apak nan manganaan. Ah, itu nan sanda manyanda tu. Labiah-labiah awak laki-laki ko, Pak, bukan sakadar manganaan. Setelah apak babini, istri apak ndak tantu dinyo rukun salat. Indak apak ajaan, nanti dituntuik apak di akhirat lah ka masuak sarugo, ndak jadi. Bang, kok ndak bisa sumbayang, kecek Allah ka istri awak tu. Ambo ndak nyo aja dek suami ambo. Ambo anak yatim dulu, ayah ambo lah maningga. Jadi suami ko malamar ambo dulu untuak bininyo. Tapi ndak diajaan salat, ndak diajaan sagalo. Walaupun apak tujuah kali pai haji, tapi istri diacuhkan ndak mangarti agama, bapak akan dituntut di akhirat. Kalau ibu-ibu ndak, Pak. Nyo sakadar maingekan nyo. Nyo ndak ka dituntuik doh. Kapalo rumah tangga ndak padusi, kapalo rumah tangga laki-laki. Mangkonyo, Pak, ambo pataruahan ndak dek samo laki-laki, jan takuik di bini, ndak. Kalau ado, Pak, nan takuik di bini, itu ndak kapalo rumah tangga lah tu. Petugas partai lo, Pak, tu. Ini kaum muslimin yang terhormat. Ya kan? Ado urang nan takuik di bini, Pak. Ndak uji caliak urang gaek tu. Kecek urang Koto Tinggi Suliki, itu sumando masuak lukah namonyo. Ambo tahu di nagari ko sumando ampek macam nyo. Sumando niniak mamak, sumando langau ijau, sumando lapiak buruak, sumando kicang miang. Ah, itu nyo. Di urang Suliki tambah caliak. Ado caliak, Ustaz? Ah, sumando masuak lukah nyo. Baluik kalau masuak lukah, lai kalua jo? Indak. Padahal tubuah licin. Ndak bisa kalua. Sabab lukah tu nan ka tampek kalua tu, itu kecek saga. Latak nan lah luko baluik tu. Apabilo baluik kalua, urang lah mangaluan. Ya kan? Jadi kalau ado, Pak, ndak ado pai-pai ka rumah urang gaek lah duo kali Jumaik ko, sudah mangaji ko pailah. Urang ko harus hablum minallah, hablum minan nas. Salat, silat. Silat, silaturahmi antara kita sesama makhluk. Salat, hubungan dengan Allah. Dalam hadis Nabi, salat itu bagaimana? As-salatu imaduddin. Salat itu tiang agama. Faman aqamaha faqad hadamaddin. Siapa yang mendirikannya, faqad aqamaddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Siapa yang mendirikan salat, berarti dia mendirikan, wa man tarakaha, siapa yang meninggalkan, faqad hadamaddin. Berarti nyo maruntuah agamo. Coba bayangan, Pak, maruntuahi agamo, a doso nan sagadang tu lai. Iya kan? Jadi kito kana-kanaan lah ka awak samo awak ko, Pak, pamili kana-kanaan lah salat. Sabab itu ndak sembarangan. Amal-amal yang lain diturunkan dek Allah melalui Jibril. Salat diundang Nabi ka ateh langik. Ya. Bu, Oh, Bu. Ado curito lai buliah ambo mancuritoan. Kok rasonyo kasa manuruik Ibu, ko tu ka baa lai. Ado Buya Datuak Tampalawan urang Malalo. Ambo kutiko mudo-mudo di Padang, ang cari Datuak Tampalawan, yo, kecek mamak di kampuang, mangaji masajik awak. Den ambo lah mancari-cari guru jo lu, Pak. Batanyolah jamaah kaliau, kalau suami salat, istri indak, baa, Buya? Kato Buya ko, itu suami lalok jo wawau. Kalau suami nan tak salat, istri lai, itu istri lalok jo wawau. Kalau kaduonyo ndak salat, nyo lalok di ateh dipan, tu duo ikua wawau lalok di ateh dipan. Ambo tapikia lo dulu, baa mangko buruak ko na contoh dek Buya ko. Samo jo anjiang kami tu. Anjiang ko na najis. Iya kan? Urang ndak Islam, urang ndak salat, syirik. Urang syirik, najis. Takana dek ambo Bill Clinton dulu, nyo ingin masuak ka Masjid Istiqlal. Rupo rapek ulama, ndak buliah. Urang musyrik ndak buliah masuak masjid. Jadi, orang yang tidak menyembah Allah, a nan nyo sambah, Pak? Selain dari Allah. Kalau nyo bakudo, nyo manyambah kudo. Kalau nyo baanjiang, manyambah anjiang. Iya kan? Jadi, pantas saja contohnya itu. Anjiang lai buliah masuak masajik? Ndak, nyo najis. Orang musyrik, najis, ndak boleh masuk masjid. Kalau nyo lalok di ateh kasua, yo wawau najis lalok di ateh kasua. Atu Buya Datuak Tampalawan mancontohan itu tu. Iya kan? Ado ciek lai curito. Jadi, ado urang, kalau pakaro banazar ko, Pak, ya. Kalau ado awak banazar, nan ringan-ringan salah nazar. Jan nan barek, Pak. Kalau sampai mukasuik ambo ko, ya Allah, ambo puaso sahari. Kalau sampai mukasuik ambo ko, ya Allah, ambo basadakah ka urang miskin 1.000. Ka ringan-ringan tu nyo. Iko ado urang kok sehat panyakik den ko, ya Allah, den minum kajamban anjiang. Kan? Kiro yo siek sakik. Tabik takuik sudah tu. Sadang tapijak se kanciang anjiang ko gata kaki ai. Apo lai ka diminum. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, pailah nyo ka ulama mancari-cari solusi. A nan kecek ulama ko. Kalau ujan ari, cari rumah urang, tanyo dulu sabalik di kampuang tu, ado rumah, sarumah-rumah tu ndak ado urang sambayang. Kasadonyo pauni rumah tu ndak sambayang. Kalau ari ujan, sambuik aia nan jatuah dari atoknyo tu, tu samo jo minum kanciang anjiang. Bara ka buruaknyo tu. Ado awak ringan se maninggaan salat tu. Ya kan? Pai maanta marapulai, tingga salat. Mairiang anak daro, tingga, anak daro tu ado marapulai nan ka nyo arok, di awak nan tukang iriangan ko ah. Urang marapulai lah usang nan ado di rumah. Lah batuak-batuak lah tu, tu baunyo lah tinggi. Ya kan? Jadi, karena sesuatu pekerjaan, kita jangan melalaikan salat. Ado lo ibu-ibu ndak tuntas manyuruah suaminyo salat. Nyo lai nyo suruah. Da, yo. Salat udah bisuak lai tu, batu. Pi anak awak ka dinikahan bulan nan ka tibo. Anak awak surang ko, ndak ado nan lain. Nan jano guru-guru di surau, kalau seorang ayah ndak salat, ndak buliah manikahan anak. Lai sampai ati uda raso no, anak awak ciek no, wali hakim lo nan ka manikahan dek uda ndak salat. Lai sampai ati uda. Salat lah yo dah lah sudah no nikah beko kok ka baranti, baranti lo lah baliak. Itu mampagarah-garahkan Allah. Jadi itulah intinya Isra Mi'raj. Nah. Bu, tahun bara ari kini? tahun 2024. Ado ndak ibu mandanga-danga dari ustad awak, baso tahun 2024 ko, Pak, masa yang cerah. Karena apa? Sudah 100 tahun Islam dipermainkan oleh orang yang tidak senang dengan Islam. Sudah 100 tahun semenjak jatuhnya kerajaan Islam Turki Utsmani. Itulah 100 tahun. Babaliak awak ka Nabi lai. Kato Rasulullah, kalau lah 100 tahun, ya kan, Islam dipermainkan seluruh dunia, sajak dari Irak, Iran, Libya, Suriah, Rohingya. A nan di Cino ko? Ah, Uyghur, ya. Ah, itulah 100 tahun, Pak. Kato Nabi, akan didatangkan mujahid-mujahid baru yang akan mengangkat derajat Islam itu kembali. Allahu Akbar. Nan ka ambo tanyoan ka Apak, awak kan urang Indonesia. Awak ka mamiliah bisuak. Ah, di Apak lah nampak mujahid baru nan ka Apak piliah tu? Kalau indak tu randah nan tene mah. Ya kan? Kama se salamo ko. Ya kan? Ah, ini Bapak. Ya kan? Nah, lah. Ruponyo tinggi-tinggi antene Apak ko dari ambo. Lah taunyo. Ado lo urang kini, Pak, takuik mambaco tahiyatul itu. Iyolah gadang sarawa bana. Ini lambang menyatakan Allah itu satu. Kito betul. Asyhadu an la ilaha illallah. Ado lo kawan barani nyo mampamainan agamo. Nyo ketua partai mah. Nyo suruah mambaco tahiyatul ko duo jari. Kajadianlah paja ko. Lai ado sajak dulu guru maaja awak, "Asyhadu an la ilaha illallah." Kok indak kan inyo nyo nan ka manangguang dosonyo tu nyo. Mempermainkan agamo Islam. Ah, sudah tu nan terakhir, jan ndak ado nan tak mamiliah. Ado urang bapandapek, Pak, jan disatukan politik jo Islam. Pabilo dipisahan dek Nabi politik jo Islam? Kalau Nabi ndak bapolitik, Pak, ndak mungkin nyo bisa bapak-bapak nagarinyo di Makkah, tapi dia berhasil di karena apa? Politik pendekatan kepada penduduk Madinah. Sehingga orang Madinah tu amuah manolong urang Islam nan pindah ka sinan. Namonyo kaum, itu jo politik, Pak. Namonyo dalam Islam as-siyasah. Kalau ibadat, ibadah. Kalau manikah, munakahah. Jua bali, muamalah. Politik, as-siyasah. Lai masih ado jo partai Islam kini nan ka dipiliah? Lai. A lambang tu? Nan ma nan katuju dapek lah. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau urang Islam ndak sato bapolitik, patah se sumangaik no, mangko dinyo ka dipermainkan dek urang kapia nan bapolitik. Nah, saindak-indaknyo awak kan ndak mancaleg sado ko doh. Awak kadang-kadang ndak punyo kamampuan. Sarupo ambo lah, Pak, bang ko ndak sato ambo mancaleg. Ambo lah jadi ustad dikenal urang. Ambo caliak jamaah kalau ustad tenar ko, Pak, ndak sanang nyo sato mancaleg tu. Itu kan ado Pak Ustaz Zainuddin MZ. Nyo buek partai dulu, Bintang Reformasi, alun batuka lambang partai patigo ko jo Ka'bah lai, bintang gambarnyo sari tu. Ah, untuak manandiangi Pak Hamzah Haz, nyo buek dek Pak Zainuddin Bintang Reformasi. Ndak dipanggia urang ngaji, Pak. Ah, baru barantinyo, ndak lah kaluanyo baliak, ah, baru diimbau urang ngaji. Jadi, nan ma nan lah jadi ustad sarupo ambo ko, jan mancaleg lo kalian lai. Istiqamah sajo jadi ustad tu, asa elok parangai dapek pitihnyo. Jadi anggota DPR nah, kalau ndak elok parangai, sakali surang muah miliahnyo. Iya kan? Urang tatipu. Iya kan? Ha, cel. Pokoknyo dalam iduik ko asa karajo awak paelok parangai. Kan? Yang menonjol itu akhlak yang baik, itu yang membuat kita berhasil. Ya kan? Nah, jadi sato baisuak mamiliah. Piliah kaum muslimin wakil-wakil awak nan taat. Nan partamo, nyo punyo IT. I itu I, I itu iman. T, T, takwa. Caliak, nan ma nan paliang takwa. Ma nan paliang baiman. Sudah tu nan punyo staff. S tu artinyo sidik. Kalau pamimpin calon ko nan pangicuah, bak, jan dipiliah. Sidik. Sudah sidik, a lai. T, tabligh, nan barani manyampaian nan bana. Ado urang jadi calon pamimpin ko, Pak, panakuik. Baju hansip sajo satpam tasangkuik di musajik, nyo lah takuik ngecek. Bajunyo sajo tasangkuik. Ini Bapak. Takuik. Manyampaian nan bana, ka takuik awak. Kok dibunuah urang, awak mati sahid. Iya kan? Ndak paralu takuik-takuik tu. Kalau kito nan bana. Iya kan? Kalau ndak pai awak urang Islam ko mamiliah, Pak, kan ado juo nan bapandapek model ko. Mamiliah ndak mamiliah nasib awak samo kan. Nan jadi manajer kudo di Bukik Mancicang itu jo karajo awak. Nan jadi anak joki, jadi anak joki je. Itu cara pemikiran yang picik. Semakin banyak kita orang Islam ini memilih, semakin banyak wakil-wakil kita di DPR RI. Nyo sinan nan paling penting napa? Sabab suara terbanyak nan dipakai sinan kalau voting. Bara nan ka cadiak awak kalau suaro saketek, kalah. Jadi kok sakik bisuak santan di anaknyo sabanta sinan nyo ndak lamo-lamo ke doh. Nan ka dipiliah presiden jo wakianyo. Sudah tu anggota legislatif tingkek 2, tingkek 1, DPR RI. Sudah tu senator atau DPD. Pulang lah. Sudah tu, kan ndak lamo-lamo tu. Iya kan? Lamo awak manta marapulai, Pak. Buliah labiah-labiah lamo lo urang basambah. Lah dingin nasi co iduang kuciang. Kalau ado ambo salah, Pak, maafan ambo deh. Jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo mati tu ambo ibo sumpah lo. Iya kan? Jan disumpahi ambo ndak. Doa ambo jo sehat deh. Kalau ado suami ibu nan lah sagaek ambo ko, matinyo, jan ditangih jo padia sajolah. Urang lah patuik mati tu mah. Umuanyo lah 71. Kito doaan sajolah, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma ja'alhu fi qabrihi raudatan min riyadil jannah. Amin. Kalau diagiah maaf ambo tu. Bapantun ambo ciek ni. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ibu-ibu ka kalua, lah dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan daniah. Ha, bakirok lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.